Gal le tol jeh a in le lou hin dalha a hung galjam Lamka sunga IDP ho jouse koma hetsah nom chu ahile, Lamka sunga joint IDP ho kihoulhahna dungjuiyin, tu ahung lhung ding April 24, kum 2026 nikho le khun, tomun kiphinna ti chu sit-in protest inei diu ahi jeh in, hiche kin gona hi boi lheh jongleu hen, nang jong IDP khat hina jal in, thon louhel a hung pang dingin tepna sangpen le hetsahna ahung kinei e. Amun ding chu ahile Wall of Remembrance Tuibong hung hi ding ahin, aphat ding chu sun pung 11 a kona pung 2 chan hung hi ding ahi. Chule het dinga poimo ho chu ahile, akhatna a kivon ding dan hi black ahilouleh dark langa ihung kivon diu ahin, anina in tulai go le dai seithei ahilou jeh in satin hin kipoh cheh utin, chule don ding tui jong eima cheh in hin kipoh cheh ute. Athumna in transportation hi eima mimal mopohna hung hi ding ahi. Pathen in IDPs jouse eima pui jing tauhen, kakipah e.